Junt aula, ekj heet junt hia aula hoatlich welkom to dise Morjenbootschoft. Un wie wellen vondoag wada dänselwjen Tekst han, waut wie väajen Sindach hauden. Un daut es noch de Boajprädicht von Matäus 6, Varsch 24 bat 34. Un väajen Mol wia wie mol haulf derchjekomen met dän Tekst. Soo, wie woaren dän gaunzen Tekst äwaläsen. Un dan woa wie von doa wieda gonen, wua wie väajen Sindach han oppjehieet. Soo, läst met mie met. Matäus 6, Varsch 24. Doawäajen saj ekj junt: Moakt junt nich Sorjen om jun Läwen, äwa waut jie äten un drinkjen sellen, uk nich om jun Kjarpa, waut jie auntrakjen sellen. Es daut Läwen nich mea aus Äten un de Kjarpa nich mea aus Kjleedunk? Kjikjt no de Väajel en de Loft. Dee seien nich un dee arnten nich un see saumlen nuscht en äare Staulinj. Un jun Voda em Himmel foodat dee doch. Sent jie nich mea wieet aus dee? Un wäa kaun sien Läwen derch Sorjen uk bloos een bät velenjren? Un to waut moak jie junt soo väl Sorjen äwa de Kjleedunk? Denkjt aun de Lelje opp de Stap, woo dee wausen, dee oabeiden nich un dee spennen nich. Un doch saj ekj junt, selfst Salomo wia en aul siene Harlichkjeit nich soo aunjetrocken aus eena von dee. Un wan Gott daut Graus opp de Stap, daut vondoag läft un morjen em Owen jeschmäten woat, soo kjleeden deit, wudd hee junt dan nich noch ea kjleeden? Waut hab jie doch fa een kjlienen Gloowen? Jie sellen nich sorjen un sajen: Waut sell wie äten? Waut sell wie drinkjen? Waut sell wie auntrakjen? Daut sent aules Sorjen, dee de Velkja sikj moaken. Oba jun Voda em Himmel weet, daut jie daut aula brucken. Oba sieekjt daut ieeschte no Gott sien Rikj un no siene Jerajchtichkjeit, un dan woa jie daut aundre uk aula kjrieen. Doawäajen moakt junt nich Sorjen om daut, waut morjen komen saul. Morjen woat fa sikj selfst sorjen. Jieda Dach haft fa sikj jenuach Trubbel. Lot ons oppstonen. Leewa jerajchta Voda, wie komen hia ver die un wie danken die fa diene groote Jnod un diene Leew, waut wie nich utspräakjen kjennen. Un Herr, ekj weet daut, wan daut Mäa voll Tint wia un de Himmel utjespreet wia aus eene Buakroll, un wie aula Schriewa wieren, wua wie sullen diene Leew beschriewen, dan wudd wie daut Mäa dreech schriewen, dan wudd daut Tint aula woaren un Mäa, un de Himmel wudd nich toorieekjen, toom diene Leew beschriewen, soo groot aus dee es äwa soone Sinda. Herr, daut haft noch kjeenmol nich kunt, wäa met Menschen un Enjeltung uträden diene wundaboare Wäaj, waut du hast. Un doa es diene Leew. Leewa jerajchta Voda, wan du ons aul soo väl Goots jedonen hast, wajch eena sikj schwoa no mea to froagen. Herr, aul dise Dinja, waut wie foaken bie Sied ons jankren loten un wie bäden doarom un wie wellen dee, Herr. Eena schämt sikj doaräwa, daut eena äwahaupt haft no mea jefroacht, aus du aul jejäft hast. Oba Herr, ekj bäd, daut du muchst jnädich sennen, daut du muchst dän Onsenn, waut eena foaken en eenem sienen eejnen Jedanken met romjespält haft. Herr, muchst du daut äwaseenen, muchst du jnädich sennen. Un muchst du Krauft jäwen, die to lowen un priesen, die huach to häwen, en däm, daut du aul aules soo wundaboa jewirkjt hast. Un hast ons von veloarne Schop oppjesocht un hast ons jerat, daut du hast ons aus Fiend bewäacht un hast ons to diene Frind jemoakt. Herr, no waut kjenn wie noch froagen? Nich wieda aus daut du wieda, soo aus daut es, un dien Nomen veharlichen en däm daut du wiest, woo wundaboa du aules deist. Un Herr, muchst du uk dise Stund jrod säajnen, en däm daut wie wellen en dien Wuat enkjikjen, daut wie wellen daut met dien Jeist bejriepen. Nich met ons eejnet selfst goot denkjendet Vestaunt, oba derch dienen Jeist daut beuadeelen, waut dien Wuat sajcht. Un muchst du onse Hoaten han reed jemoakt doatoo. Muchst du ons aula opmoaken un daut en onse Hoaten nenschriewen, daut wie daut emma dolla kjennen iernst nämen, waut dien Wuat to sajen haft. Leewa jerajchta Voda, en Jesus sienen Nomen bäd ekj dit. Amen. Soo, wan wie een kjlien bät wudden een Trigjblekj moaken äwa waut wie waut wie väajen Sindach aul hauden, wäajen Sorjen moaken. Un woo wie foaken soo voll Sorjen sent. Un daut dee Sorjen, dee komen foaken doavon häa, wiels wie Gott nich kjanen, wiels wie nich Vetruen haben opp dän. Wie haben uk doa nu jekjikjt, daut meamol dee Sorjen, dee komen doavon häa, wiels wie feelen ons too sea soo, like, daut henjt von mie auf. Like, wan ekj nich dit jedonen haud, dan wia daut nich passieet. Un wie haben ons oba doch de Schreft beseenen, wäa sent wie nu en eenem Moment, en mank dise 6000 Joa, waut Gott de Welt jemoakt haft, nu sent wie doa en een Moment, en een kjlienen Moment, un von dee 6000 Joa sent wie doa, waut moak wie ut? Wua wia wie dan, aus Gott de Welt muak, soo aus Gott Hiob fruach? Wua wieescht du, aus ekj de Welt dän Grunt läd? Like, wan daut soo von die aufhenjich es, du kjliena Mensch. Like, okay, so, woo väl hast du jedonen en de Welt moaken? Like, woo väl es em Schwunk jekomen von dan, waut du opp de Welt kjeemst? Un woo väl hast du em Schwunk jebrocht? Well, nuscht, du hast nuscht. De Boaj wieren doa aul, daut Graus wia aul, daut Vee wia doa aul, aules wia doa aul, aus du opp de Welt kjeemst. Gott haud aul fa daut aula jesorcht, de Natua wia aul em Schwunk jesat. Un soo, de Froag es fa ons, like, wua komen de Sorjen von häa? Well, de Sorjen komen doavon häa, von nich Vetruen haben opp Gott. Un daut es, waut wie ons de väaje Sindach dolla besajen. Daut wie aus Sklowen, wie hauden noch eene Sindach ea, dan haud wie de Bootschoft von, waut daut es, un wan wie een Herr haben äwa ons, nich? Un dan sent wie Sklowen. Wan wie nich Sklowen sent, dan haben wie uk nich een Herr äwa ons. Aulsoo, du hast nich twee Socios un dan eent de Herr un eent de Sklow. No, dan hast du Socios. Fa ons Gott jäajenäwa es emma Sklow un Herr. Daut sent nich twee jlikje Frind, waut doa sent sikj eenich jeworden opp een Deal. Du hast de Herr, dee sajcht aules väa, un Sklow, daut es dee, dee jeziemt daut jehuarsom to sennen. De Herr, dee moakt de Entscheidunk, de Sklow, dee es jehuarsom. Un daut es wua wie, daut pausst aula toop. Daut sent bloos soo väl Bootschoften, eena hinja dän aundren. Un soo, wan wie nu mol kjikjen doonen, daut jinkj nu om daut Sorjen, sikj sorjen äwa Dinja, bewiesen Onvetruen. Daut Biespel, waut ekj haud von, un väle Frues haben uk de Uasoak, daut dee nich Vetruen kjennen opp äare Mana haben, oba daut eene Fru mott weeten, krakjt woo es mien Maun, waut deit dee, un mott kada Tiet, dan mott ekj eene Auntwuat haben von dän, waut deit dee nu? Daut bewiest een Onvetruen. Daut bewiest, daut dee nich to vetruen es. Dän Maun, dee, un veleicht sent de Mana uk nich to vetruen. Soo, ekj well de Frues nich beschuljen. Oba met Gott es daut nich soo. Von Gott derw wie nich aules weeten, waut dee väahaft. Wie derwen nich aules 100 Prozent weeten. Un sorjen äwa, woo woat et nu passieren? No, dee weet. Un wan wie mol Vetruen haben opp Gott, un dee deit nuscht oajch, met daut veschwinjen onse Sorjen. Un daut es, waut wie daut väaje Mol jeseenen haben. Un daut, dän Tekst, waut wie vondoag läsen doonen, daut es uk soo aus, wuarom sorj jie junt? Wan Jesus selfst sajcht, kjikj mol, Gott sorcht fa de Väajel, dee sorcht fa daut Graus opp de Stap un woo schmock dee dee kjleeden deit, dee sorcht fa daut aula. Wuarom moak jie junt soo väl Sorjen, waut jie junt aunkjleeden wellen, waut jie äten wellen? Wuarom moak jie junt soo väl Sorjen, sajcht Jesus. Wie sellen ons nich Sorjen moaken. But, nu vondoag well wie daut Thema een bät wieda nämen. Nu well wie ons dise eene Froag stalen. Meent daut dan, daut wie dan ons unja een Boom hanlajen un doa gaunz bloos ful sennen un doa bloos gaunz mässich romlejen, un Gott woat je aul sorjen? Es daut, waut Jesus hia meent? Nä, dee meent nich. Wiels wie wellen daut vondoag nu apoat saten. Waut es daut sorjen? Un waut es daut aus een Sklow jehuarsom sennen? Een Sklow moakt sikj nich Sorjen, woo rikj de Wieet es. Daut es dän Wieet siene Sach. Een Sklow moakt sikj nich Sorjen, woo de Wieet sien Jeträajd woat vekjeepen. Daut es dän Wieet siene Sach. Dän Sklow siene Oppgow es, de Wieet sajcht, weetst du waut, nemm dän Pluach un pläj daut Flakj. Daut es diene Oppgow. Waut ekj doa sajen well, daut es dän Wieet siene Sorj. Dee woat sikj doa met weeten. Oba diene Oppgow vondoag, sajcht de Wieet, du deist pläajen un daut, un eent daut äwaje jeit die nuscht nich aun. Well, weetst du waut? Wie motten dee Enstalunk Gott jäajenäwa han. Hee sajcht, waut wie doonen sellen. Woo daut woat utkomen opp een Dach, woo Gott daut woat derchfieren well, doa woat hee sikj aul aun kjemmren. Soo, wan ekj ieescht well aul de Auntwuaten han, wuarom, Gott? Wuarom? Okay, waut woa ekj doafäa kjrieen? Aul dee Dinja, aul dee Froagen, waut wie menschlich ons soo leicht emma froagen. Daut bewiest, wie han nich een Vetruen, un dan, daut jrod, de Foljunk von daut brinjt Sorjen met sikj. Wan ekj jleew, daut es en miene Kontroll, ekj mott aules weeten, un wan ekj nich aules weeten kaun, dan hab ekj nich Fräd. Daut es, wua de Sorjen von häakomen. Oba wie han daut aul jeseenen, wie kjennen opp Gott vetruen un wie derwen nich emma aules weeten, waut Gott väahaft, dee woat sikj doa met weeten. Ons jesiemt dit eene Dinkj, tru to sennen. Dee haft jesajcht, okay, daut haft nich soo väl doamet to doonen, aus ekj daut aula vestonen kaun, ooda veleicht soogoa, aus ekj doamet envestonen sie. Oba dit eene Dinkj en Dinkj hoolen. Sent wie emma met envestonen met daut, waut Gott to ons sajcht, waut wie sellen doonen? Moakt ons daut emma Senn? Well, of course not. Wiels wie sent Menschen un hee es Gott. Wie vestonen opp een Level un hee es opp een aundren Level. Un wan wie dit en Dinkj hoolen, Gott selfst sajcht, soo väl hechra aus de Himmel bowen de Ieed es, soo väl hechra sent siene Jedanken aus onse Jedanken. Soo väl hechra sent siene Wäaj aus onse Wäaj. Soo, opp wäm siene Wäaj sent dan nu to truen? Opp onse ooda opp Gott sien? Soo, waut wie motten doonen, es krakjt dit. Wie unjastalen ons aus Sklowen unja Gott, endäm daut wie jehuarsom sent. Un daut Sorjen, hee woat doa aul fa sorjen, woo daut woat utkomen, wie sent, ons jesiemt daut jehuarsom to sennen. Nu, wan daut hia rät von, wie sellen nich sorjen, waut wie äten un drinkjen sellen, meent daut, daut wie dan nich mea schaufen fa ons Läwen? Meent daut, daut wie nu bloos woaren nuscht doonen? Gott woat aul sorjen. Nä, daut meent nich soo daut. Dit Sorjen, daut es, okay, woat daut ne Arnt jäwen ooda nich, daut weet ekj nich. Miene Oppgow es, gonen daut Flakj besorjen. Miene Oppgow es seien. Miene Oppgow es, met daut, waut Gott mie oppjeft, daut doawäajen to doonen. Dän Kontroll äwa dän Säajen hab ekj nich, dän haft Gott auleen. Un soo, vondoag well wie daut Poat dolla aunkjikjen, aus Sklowen, aus jehuarsome Sklowen. Aus jehuarsome Sklowen. Sent wie ful, ooda sent wie opp eemol Menschen, waut doch sea schaufen, nich met Sorjen, oba wäajen Jehuarsom hoolen? Un wie wellen mol no Spricha 6 gonen. Spricha 6, Varsch 6. Un wie wellen mol kjikjen, waut de Spricha doa sajcht. De Schriewa doa. Wie wellen mol kjikjen, waut dee doa sajcht. Aus dit meent, waut Jesus hia sajcht, wie sellen nich sorjen, aus daut meent ful sennen. Doa sajcht et dit: Go, du fula Pelz. Un en de enjelsche Äwasatunk, dee rät von sluggard. Een sluggard, daut es eefach, like, een Fula. Hee sajcht et dit: Go, du fula Pelz, no de Eemsje, un kjikj eemol, woo dee läwen, un nemm Lia aun von dee. Dee haben kjeenen Liera, kjeenen Ferschten un kjeenen, dee äwa an rejieet. Un doch brinjen see äaren Väarot toom Winta aul em Somma nenn. Woo lang woascht du, Fulenza, die romläajen? Wanea woascht du entlich oppstonen? Du sajchst: Ekj well bloos noch een bät schlopen. Ekj well mie de Henj toopfoten un utdreiwen. Oba noch wan du schlapst, woat de Oamoot äwa die komen, soo aus een Soldot, dee reed toom Kjrich es. Een beesa Mensch, dee to nuscht docht, jeit rom Läajes vetalen. Dee plinkjt met de Uagen, moakt waut Fakjsjet, met de Feet wiest hee, met de Feet en, lot mie dän Varsch noch eemol läsen. Dee plinkjt met de Uagen, moakt waut Fakjsjet met de Feet, un wiest met dän Finja toom junt veleiden. Un en sien vekjieedet Denkjen plont hee dän Tiet äwa Beeset un recht Trubbel aun. Doawäajen woat sien Vedoawen plazlich äwa am komen, un doa woat met eemol kjeene Halp fa am sennen. Soo, hia seenen wie daut sea kloa. Un dit es een Dinkj, waut wie ons emma wada fresch motten denkjen hoolen. Waut sajcht ons Gloowesbekjantnis? De Schreft wadasprajcht sikj nich. Ons ieeschten Artikel en ons Gloowesbekjantnis, doa bekjanen wie daut, daut de Schreft es daut 100 Prozent reinet Wuat von Gott enjejäft, un daut es daut rajchte Wuat, daut es de Woarheit, un daut wadasprajcht sikj nich opp eene eensje Städ. Jesus sajcht, wie sellen ons nich Sorjen moaken. Un hia sajcht de Spricha, wie sellen gonen schaufen, wie fulenzen, wie sellen gonen schaufen. Soo, dan weet wie daut aul, Jesus rät doa nich von ful sennen, dee rät doa von nich Sorjen moaken. Un hia soo, wan de Schriewa aun de Spricha sajcht, wie sellen mol gonen weinichstens mol de Eemsje beseenen. Kjikj mol, dee schaufen un doonen un schaufen un doonen un de Winta es noch lang nich mol to seenen. Daut es nich mol to seenen, daut de Winta woat komen. Un Somma denkj wie goanich aun de Kolt. Wie denkjen doa goanich aun. Ons, daut, even wan wie uk aul soo väl Joaren aus wie oolt sent, soo väl mol dän Winta beläft haben, es ons daut dan noch emma nich deep jenuach nenjeschräwen, daut de Somma, en de Somma denkj wie goanich aun de Kolt. Dan es ons daut wada aufjelascht. Un de Eemsje, waut veleicht nich mol een Joa oolt woaren, waut dee stoawen doonen, dee schaufen aul de Somma. Dee brinjen Äten aun un brinjen Äten un dee schaufen un schaufen Äten toop. Dan kjemt de Winta. Dan haben see doa Äten reed. De Schreft sajcht, besenkjt junt dee mol, dit es waut jie sellen doonen. Dit es waut jie sellen doonen. Na jo, eenje wudden dan sajen, na jo, pero daut, okay. Okay, ekj schauf de Somma un ekj doo mie Äten toop saumlen fa de Winta. Meent daut nich, du best Sorj, du hast Sorjen, du weetst nich, von waut du läwen woascht? Na, daut es eejentlich Sorj, daut es een Jehuarsaum. Dit es krakjt waut wie vondoag mol wellen vonenaunda sajen. Un een Jehuarsaum un Sorjen, daut sent twee veschiedne Dinja. Gott muak daut soo, daut de Mensch saul schaufen opp de Ieed. Haft nuscht met Sorjen to doonen, haft bloos met een Jehuarsaum to doonen. Un daut es waut onse Oabeit es. Nu, ha jie mol jehieet von, doa es wäa, dee es dit jehuarsaum jewast. Dee haft jeschauft, dee haft sea jeschauft. Un ekj well nich emma sajen, daut et oprechtich es toojegonen. Sea väl mol es daut nich. But anyway, dee haft jeschauft. Un dee haft sea jeschauft. Un dee haft sikj een Deel Dinja toop jeschauft. Un dan komen siene eldre Joaren, wua hee nich schaufen kaun. Oba dee haft to läwen. Un veleicht noch een Deel äwajehoolen. Dee haft een Deel äwajehoolen. Daut es wuarom eenje noch mol waut oawen doonen. Dee haft een Deel äwajehoolen un dan woat doa jesajcht, waut haft dän daut jeholpen? Kjenn jie hieren, woo väl Spiet doa bloos en dee Froag es? Waut haft dän daut jeholpen? Weet jie waut, dit es goanich om daut dän daut sull soo sea väl halpen. Doa wia een jewesset Jehuarsaum en dän Mensch. Ekj well nich emma de Menschen, dee waut wäajen Bejia een grootet Haben Goot toop roopen. Dee well ekj goanich opp de Schulla kloppen met dit, opp sea lang, nä, bloos nich, opp kjeenen Wajch. But schaufen un väasechtich sennen un daut Haben Goot vemieren, es biblisch. Väle, dee haben een faulschen Gloowen jekjräajen, derch däm, daut dee bloos een poa Varsch ut de Schreft nämen un bloos een poa Varsch ut de Schreft nämen un dan dee vedreien. Un dan, oh, nu es daut schlajcht, Haben Goot to haben. No, daut es nich schlajcht. Doa kjemt de Tiet, daut seenen wie hia en de Schreft, daut es even biblisch, doa woat eene Tiet komen, dan fält die daut. Wan doa nu eene Persoon es, dee haft oprechtich, ekj well nich sajen, daut ekj onoprechtet Haben Goot unjastetten doo, opp kjeenen Wajch, oba dee haft oprechtich jeschauft un Gott haft daut jesäajent. Un dee haft een Haben Goot toop jeschauft. Un dan woat dee ella, nu kjemt hee ut de Joaren rut, wua hee nich mea schaufen kaun. But hee haft disen Väarot. Hee darf nich aundre Menschen to Laust faulen. Hee kaun von daut läwen, waut hee derch sien Läwen haft toopjesaumelt. Un veleicht brukt hee daut nich mol aula opp, oba krakjt endoont. Dan kaun een aundra daut lota brucken. See, dit es krakjt jrods, wua wie de Bibel kjennen gaunz hestakopp dreien, wan wie dit nu wellen ut dän Kontext nämen un wie motten ons met Fliet oam hoolen. Dan sajcht de Spricha, du Fulenz. Weetst du nich, daut de Winta woat komen? Weetst du nich, daut doa woat een Dach komen, doa woat die daut fälen? Daut nu, wan du diene jesunde Joaren hast, Un woo sajcht Paulus daut? Hee deit dee, waut bloos ful sent un romläajen un stälen. Wiels wäa nich schauft, dee mott schlieslich stälen, wan hee well to läwen haben. Hee sajcht, opphieren doamet un gonen schaufen. Oba uk soo väl, daut du hast dien ieejnet Broot to äten un uk toom dee jäwen, waut doa nuscht haben. Un soo, hia seenen wie daut, daut es gaunz biblisch. Daut es gaunz biblisch, daut wie schaufen doonen un daut wie nich, ekj wudd daut disen Wajch sajen. De Mäajlichkjeit, waut wie vondoag dän Dach haben, de Handlichkjeit, Jereetschoften, aules, waut wie kjennen soo brucken, daut es goanich mea soo schwoa schaufen. Daut es goanich mea soo schwoa. De schwoare Oabeit woat nu met Jereetschoft jedonen. Met Motasch un met eene aundre Krauft, waut nich mol onse ieejne es. Un dee kjenn wie nu aul brucken, daut de schwoaste Kjriezoabeit, dee denkjt aul kjeena mea aun, daut dee dee doaft doonen. Wie derwen dee bloos aunwenjen. Soo daut beschekjt soo väl dolla. Un wie kjennen ons sea väl mea toop schaufen, aus de Welt jemols ea haft kunt. Un wie wudden nu sajen, okay, no, ekj well daut nich. Ekj well daut nich. Ekj well mie deemootich hoolen. Ekj well mie oam hoolen. Well, weetst du waut? Onjehuarsaum es nich Deemoot. Onjehuarsaum es nich Deemoot. Onjehuarsaum es jäajen Gott onjehuarsaum sennen, un daut es Stolt. Un oba to waut schauf wie? Wan wie schaufen doonen. Wan wie schaufen doonen. Wie sent dit nu jehuarsaum. Gott sajcht, wie sellen schaufen. Gott sajcht, wie sellen schaufen. To waut doo wie daut? Ieeschtens, wan hee aul jesajcht haft, wie sellen schaufen, un wie schaufen doonen, daut es dan toom Gott ieren. Gott woat doaderch jeieet. Gott woat nich doaderch jeieet, wan doa wäa ful es un dee deit nuscht. Un en dee Tiet, wua een Mensch ful es un nuscht waut Goodet deit, dee woat nich bloos nuscht doonen. Dee woat dan aunfangen Beeset to doonen. Dee woat aunfangen rom to pludren, dee woat aunfangen rom to läajen, dee woat aunfangen, däm woat daut een Oolt. Dan sieekjt dee irjentwua een Vejnäajen. Un en een von de Vejnäajens, waut een fula Mensch met sikj brinjt, daut es äwa een aundren to pludren, daut fangt doamet aun, un dan daut sent uk Läajes. Wan een Mensch es, dee Aufgonst, wie wudden motten sajen, mau mol Menschen, waut doa sent ful jewast, ooda dee haben jlikjjeltich de Gow aunjewent, waut Gott an jejäft haft. Un wan see dee jlikjjeltich aunjewent haben, es doa nich een Säajen opp jewast. Un dan seenen see oba doch Menschen, dee sent jesäajent worden. Un dan een fula Mensch es soo sea leicht jeploagt, daut dee Aufgonst doa aun soo mank spälen deit. Un daut passieet. Daut see wie. Doa woat dus Aufgonst. Un dan woat doa aulahaunt een Wajch jesocht, om daut soo bepludren, daut sikj daut saul schlajcht hieren, daut disa es jehuarsaum jewast. Un dan kjemt daut Bilt bat doa, daut de Woarheit ne Läajes hieet un de Läajes ne Woarheit hieet. Un dan kjemt aul daut Beese doa mank. Un de Menschen, waut doamet jeploagt sent, un daut kjemt aula von dän ieeschten Onjehuarsaum aun. Wua see bloos Gott nich jehorcht haben, wua see bloos nich dän haben wullt de Ea jäwen, wua see bloos selfst äa ieejnet Goot Dinja jedonen haben. Doa fangt daut aula aun. Un Gott säajent soon sea väl mol nich, dee brinjt de Menschen en suffering nenn, ooda en daut dee sufferen doonen. Un wie weeten daut Gott, dee es goot, en däm daut hee foaken siene Haunt opp ons nopp drekjen deit un hee brinjt ons aun een Enj, wan wie Dinja orrajcht doonen. Un daut deit hee äwen de Onjleewende, dee drekjt dee. Dee roopt dee. Kjenn jie daut nich seenen? Daut es een Woakj, daut es eene Haunt von Gott, dee drekjt junt. Wäa mie jleeft, haft dän derch Strofen un Sichten. Soo, kjieet om, doot mol, kjieet mol trigj no Gott. Un dee woaren dan bloos nich doot. Dee woaren vedrisslich un fangen aun Dinja schlajcht to räden. Fangen schlajcht to räden äwa Dinja. Un wan see Gott nich lieden kjennen, kjennen see uk nich dän siene Kjinja lieden. Un dan woat doa foaken soo leicht schlajcht jerät. Oba aul daut, wan daut kjemt aul daut bloos doavon häa, wan see daut ieeschte Dinkj nich sent jehuarsaum jewast. See haben nich Gott, dee haben nich Vetruen jehaut opp Gott. Doa kjemt daut aula von häa. Oba Paulus en Kolossa 3, dee sajcht ons daut väa, waut wie aus Jleewende to doonen haben. Hee sajcht, en Kolossa 3, Varsch 17, hee sajcht: "En aules, waut jie sajen un doonen, doot en onsen Herrn Jesus sienen Nomen. Derch am dankt Gott, onsen Voda. Aules waut jie doonen, doot daut von Hoaten jieren aus fa Gott un nich fa Menschen. Jie weeten, daut jie vom Herrn een Oafgoot kjrieen woaren. Jie deenen dän Herrn Jesus Christus. Soo aules waut wie doonen, daut doo wie fa Gott. Kaun een Mensch too sea schaufen hia opp dise Ieed? No, dee kaun nich too sea schaufen, dee kaun leewa too weinich schaufen, dee kaun too ful sennen, dee kaun too jeloten sennen un see talen, ah, daut woat aul aula woaren. No, du best hia opp dise Ieed jesat un ekj well junt Mana dolla oppschaufen aus jie Frues. Ekj jleew, de Frues schaufen väl dolla bie dise Tiet aus de Mana. Ha wie Mana opp latst, opp eemol disen Trubbel, daut wie ons daut bloos wellen soo enrechten, daut ekj jrods fein foadich woa un ekj doo mie soo weinich aunstrenjen aus ekj aunfangs darf. Ekj wies dän Finja no mie. Yes, wuarom? Wiels daut soo hendlich es. Un dan sent wie en de Jefoa, ful to woaren. Un daut es nich Gott to Ea. Soo, onse Oabeit es, daut wie ons aunstrenjen, daut wie ons Mana besonda, daut de Maunskjarpa de Exercise kjricht, waut am fält. Ekj kaun nich sajen, daut, wan mien Velangen bloos es, mien Rikj toop to schaufen. Ekj well fa mie een grootet Haben Goot toop schaufen. Ekj well de Welt wiesen, wäa ekj sie. No, dan, daut es eene gaunz, dan räd wie aul wada gaunz, von gaunz sest waut. Oba aus een Jehuarsaum, een Väabilt to sennen, woo wie oprechtich met onse Henj schaufen doonen, daut wie doa sent, om onse Famielje sorjen. Un wada woa wie een kjlien bät seenen, wan daut wäa nich deit. Wan doa wäa nich schaufen deit, un wan ekj nu saj, wie doonen fa onse Famielje sorjen, daut es eene gaunz aundre Phrase von sorjen, daut es een gaunz aundret Wuat von sorjen, aus waut Jesus hia rät von sorjen. Onse Oabeit es schaufen. Un werkjlich schaufen. Nich soo talen, okay, ekj darf nu bloos 2 Stunden schaufen, wiels dan hab ekj vondoag noch waut to äten. Daut äwaje woa ekj mie bloos loten scheen gonen dän Dach. Kjikj mol, doa kjemt een Winta. Waut wia de Lia von Spricha? De Winta kjemt. Motst du bloos soo väl schaufen, daut du vondoag to läwen hast? Un Jesus siene Wieed ut dän Kontext nämen, waut hee sajcht, morjen woat see aul fa sikj selfst sorjen, es daut waut Jesus doa meent? No, daut es nich waut hee meent. Wan ekj vondoag een Fliet aufwenn, ekj schauf soo väl waut mie vondoag fält un ekj schauf soo väl daut et fa morjen woat mea toopjesaumelt sennen un doa woat noch mea toopjesaumelt sennen, wiels doa kjemt een Winta, wua ekj nich woa kjennen schaufen, daut es biblisch. Daut es nich daut ekj jesorcht hab un ekj nu Jesus siene Wieed nich jehuarsaum jewast sie. Daut Dinkj es, ekj doo daut en dän Vetruen. Ekj doo daut en dän Vetruen, Gott woat daut säajnen. Ekj sorj nich doaräwa, aus Gott daut säajnen woat ooda nich. Wiels wan wie nich schaufen doonen, wan wie nich, soo aus wan daut hia rät von, daut es en 1. Timotäus 5. Daut, wan ekj nu saj, ekj sorj nu fa miene Famielje. Daut meent nich, daut es nich dee Sort Sorjen waut, entschuldicht, daut wie opp Plautdietsch nich de rajchte Wieed haben fa dit. Ekj hab emma eene schwoare Tiet. Oba Jesus sajcht, wie sellen nich sorjen waut morjen komen woat, un ekj doo oba schaufen, toom daut ekj morjen to läwen hab. Daut sent twee gaunz veschiedne Dinja. Wiels de Welt, dee sajcht, ah, woo woat et bloos woaren? Woo woat et bloos woaren? De Welt, dee woat 1,5 Grod woama un dee woat, like, un, okay. Daut sent de Sorjen von waut Jesus doa rät. Wan wie oba schaufen doonen met de Hinsecht han, okay, ekj sie flietich, ekj doo vondoag miene Oabeit, daut ekj morjen woa han. Daut es een gaunz aundra Wajch von Sorj. Un dit es de Trubbel waut wie opp Plautdietsch haben. Wie brucken foaken daut selwje Wuat to twee veschiedne Meenungen. Soo, daut es wuarom wie foaken eenjemol nich soo rajcht kjennen ons Message rutbrinjen. But en 1. Timotäus 5, waut passieet, wan wie jlikjjeltich sent un ful sent? Well wie seenen waut Paulus doa to Timotäus sajcht. Hee sajcht, wan oba wäa nich fa siene ieejne Famielje sorcht, un besondasch fa dee von, lot mie daut noch eemol läsen, dise Varsch. Wan wäa nich fa siene ieejne Frintschoft sorcht, un besondasch fa dee von siene ieejne Famielje, dee haft doamet sienen Christengloowen aufjesajcht, un es oaja aus eena, dee nich jleewen deit. Nu horch mol, waut daut hia sajcht. Wan wäa nich fa siene ieejne Frintschoft sorcht, un, sajcht hee, un besonda fa siene ieejne Famielje, dee haft doamet sienen Gloowen aufjejäft, dee haft doamet bewäsen, dee jleeft nich mol. Wiels wan wie Gott jleewen, dan horch wie dän uk. Dan doo wie uk waut hee jesajcht haft. Oba bloos dise dree Deena en Denkj hoolen. De eena kjrieech fief Pinjelkjes Golt, de aundra kjrieech twee un de aundra kjrieech een. Wuarom kjrieejen see daut? See sullen gonen doamet schaufen. Daut wia äare Oppgow. Dee beid, waut doa hauden jeschauft un hauden daut vemieet, dee wort jeloft. De Herr, dee pries dee huach doafäa un dee sad dee äwa väl mea. Dee wieren, hauden jewäsen, ekj sie äwa dit kjliene bät tru, un dee sad dee äwa een Deel. Oba dee, waut doa bloos wia gonen daut begrowen, waut hee von sienen Herr jekjräajen haud, dän wort jesajcht: Du beesa, fula Kjnajcht. Like, du hast die von dienen Herrn loosjesajcht. Du hast die von dienen Herrn loosjesajcht. Un dän wort en daut buttaschte Diesta nenjeschmäten, wua see met Tänen knirschen un wua, like, en de gaunz, like, de jratste Strof, waut doa jeit uttospräakjen met Menschentung. Doa woat hee nenjeschmäten. Wuarom? Wiels hee haud daut nich jeacht, waut sien Herr am jejäft haud. De Gow, waut sien Herr am jejäft haud, daut haud hee bloos begroft. Oba wuarom jleew jie, daut wia Jesus selfst, waut dit Jlikjnis vetalt? Wuarom sajcht hee daut soo staut? Gott haft ons aula waut jejäft. Hee haft ons aula eene Gow jejäft. Un ekj saj daut even Menschen, waut opp een Foastool sent, dee haben eene Gow. Un dee, waut de Gow brucken, woo Gott daut säajnen deit. Wie haben Frind, dee sent em Gloowen. Dee haben, like, dee kjennen physisch absolutely nuscht nich schaufen. Un doch deit Gott derch dee mea aus derch väle, waut doa gaunz jesunt sent. Un waut doonen see met daut? See gonen un schaufen doamet. Met waut emma see kjennen doonen. Wan daut prädjen es, dan prädjen. Wan daut Lajcha growen es, dan Lajcha growen. Wan daut dien Kjriez es, wan du een stoakjet Kjriez jekjräajen hast un Gott haft die daut jejäft, dan bruck dee. Un wan hee die een stoakjet Jedajchtnis jejäft haft, om Dinja en Denkj hoolen, dan bruck daut. Eenje Menschen sent, haben even, dee kjennen schier de gaunze Bibel utwendich, wiels Gott haft dee de Gow jejäft, oba bruck daut. Daut es om waut daut jeit. Wie haben aula waut, en Gott sien Rikj hab wie aula waut to doonen. Dee, waut sikj em Borm nenlat, un dee, waut hia buten dän Strank hoolen. Wie haben aula eene Oppgow. Un soo staut hia, wie Gott sien Rikj buen. Kaun eene Kjoakj bestonen bliewen, doaromm daut doa wäa opp Oabeit jeit un Jelt vedeent? Kaun eene Mission bestonen bliewen? Dee kaun nich. Daut wees Paulus ons even aul. Even Paulus, hee sajcht, hee halpt de Kjoakjen daut denkjen, sajcht hee: "Kjikj mol, ekj wees junt daut aul, woo wie to läwen haben. Ekj wees junt daut. Daut wie schwoa schaufen doonen. Un ekj wia een Väabilt von daut", sajcht Paulus. "Ekj wees junt daut. Ekj wia schaufen Dach un Nacht, daut junt daut nuscht kosten saul. Ieeschtens, wie deeden nich daut vesiemen, waut Jesus mie haud oppjejäft, daut es daut Evangelium prädjen, daut es dan de Sorj om de Jemeenten, doa no to seenen, daut de Kjoakjen en Schwunk komen, daut dee wausen woaren, daut doa woaren Eltestasch aunjesat, daut daut Evangelium jeprädicht woat. Oba bowenaun", sajcht hee, "bowenaun schauf wie schwoa, Jelt to vedeenen, daut junt daut nuscht kosten saul." Wan Paulus Spricha 6 nich rajcht vestonen haud, wudd hee veleicht nich soo, oba hee kunn daut rajcht vestonen. Un Paulus sajcht: "Denkjt doaraun." Daut sajcht hee to de Eltestasch, doa en Aposteljeschicht. "Denkjt doaraun, waut Jesus selfst säd. Jäwen es selja aus nämen. Wuarom well jie bloos jrod soo väl schaufen, daut jie bloos jrod vondoag, jrod soo väl haben, daut jie vondoag foadich woaren?" Un Jesus siene Wieed doaderch ut dän Kontext rutnämen, waut Jesus doa soo en de Boajch prädicht. No. No. De gaunze Bibel en Kontext jeft ons dise Oppgow. Wie motten väasechtich sennen, woo wie schaufen doonen, wäm wie daut aunvetruen doonen, wäm wie waut jäwen, wäm wie halpen doonen un wäm wie veschlemmen wudden. Daut wie, wan wie soo schaufen doonen, daut wie nich opp eemol woaren aundre ful moaken. Hast du mol äwa jedocht? Daut wie kjennen, wie strenjen ons jrintlich soo aun, un wie sent soo miltjäwrich, oba wie haben doaderch een Trubbel aunjereet. Woo kjenn wie daut doonen? Well, Paulus sajcht ons daut hia. Un hia noch, bliew hia noch en 1. Timotäus 5. Wan hee sajcht, wäa nich fa siene ieejne Frintschoft sorcht un besonda fa siene ieejne Famielje, dee haft sienen Christengloowen met aufjesajcht. Ooda wan hee sajcht, dee haft sienen Christengloowen aufjesajcht, daut meent nich, daut dee es em Gloowen jewast. Daut sajcht hia, daut bewiest bloos, dee wudd noch nich em Gloowen jewast. Du best oaja aus dee, waut nich jleewen. Waut sajcht hee doamet? Du best oaja aus dee. Kjikj mol, dee, waut doa nich jleewen, waut veleicht noch nie nich daut Evangelium jehieet haben. Von dee kaust du nich mea fodren. Oba du weetst. Du best met dee toop jewast. Hebräa 6 woat krakjt daut selwje sajen. De Farisäa wieren met Jesus toop. Dee kunnen Jesus seenen un dee sagen, waut hee deed. Oba dee schoowen am doano to Sied. Daut wia oaja fa an, aus dee, waut noch nich von Jesus jehieet hauden. Daut es, waut daut doa sajcht. Un daut es krakjt daut selwje, waut Paulus hia sajcht. Like, du en de Kjoakj, du en de Kjoakj, du hast aul dit jehieet. Un du doano nich deist, du best sea väl oaja aus dee, waut nich en de Kjoakj sent. Daut es, waut hee sajcht. But, wie weeten daut, wie haben gootmeenende Menschen, waut nich, waut sent, waut nich emma no daut rajchte Ziel jekjikjt haben, daut daut dan uk saul goode Frucht brinjen von daut, waut see aunwenjen doonen. Soo aus toom Biespel, Paulus wia een Liera to Timotäus. Paulus lieed Timotäus soo väl Dinja. Un ekj jleew, Timotäus wia een soon sea gootmeenenda un dee wudd veleicht väl leewa haben aule Wieetfrues opp de List oppjenomen un haben soo sea fa dee jesorcht. Hee selfst wudd sikj meist haben jekwält, om fa dise to sorjen. Oba Paulus sajcht, no, wacht ieescht mol een bät. Doo dee nich veschlemmen. Doo dee nich ful moaken. Doo nich, daut du die soo sea aunstrenjst, aundre doaderch ful moaken. Wie wellen horchen, waut hee hia sajcht. Hee sajcht, lot eene Wieetfru, daut es em 9. Varsch, lot eene Wieetfru mau bloos dan opp de List jebrocht woaren, wan see nich unja 60 Joa es un bloos eemol befriet es. See mott uk jejleeft haben, daut von äare goode Woakjen jerät woat, un daut see äare Kjinja goot belieet haft. See mott uk sennen gaustfrie jewast un de Heilje de Feet jewoschen haben. See mott uk de Bedrekjte biejestonen haben un sikj unja aule Omstend bemeecht haben, Goodet to doonen. Aulsoo, hia soo es een Dinkj, pauss opp, wäm du halten deist. Du woascht nu bloos toofläajen un Onjleewende halten un dee jäwen un dee jäwen. Weetst, waut du woascht von dän moaken? Daut seenen wie hia wieda. Wie moaken, waut hee hia sajcht. Hee sajcht, oba jinjre Wieetfrues nemm nich opp diene List opp. Wiels wan dee daut Velangen no eenen Maun kjrieen, bräakjen see äa Vespräakjen aun Christus un wellen sikj befrieen. Eenje wudden sajen, okay, soo waut haft dit met dit aula to doonen, waut du hia prädjen deist? No, wacht ieescht een bät. Wie moaken, waut daut hia sajcht. Un brinjen doaderch de Beschuldjunk äwa sikj, daut see äa Vespräakjen nich jehoolen haben, un en soone Tiet sent see en de Jefoa, ful to woaren. See, hia rät daut von Wieetfrues. Hia rät daut von Wieetfrues. Dit wia een bät een Welfare System to dee Tiet, wua dee, waut nich bäta kunnen, wort nu jekjikjt, daut dee to läwen hauden. Oba daut gaunz ieeschte hia daut to dee, waut to de Kjoakj jehieren. Wan du een Onjleewenden halpen deist, bloos jlikj, wie, jo, wie sellen dee halpen. Oba hia, bekjikj, wan wie ons daut bloos beseenen, waut wie doonen, halp wie dee ooda halp wie dee nich. Oba waut Paulus hia sajen deit, waut hia soo sea kloa es, wan du woascht jlikjjeltich sennen, wäm du halpen deist, du woascht fule Menschen von dee moaken. Daut es daut, waut wie hia rutnämen kjennen. Wan du woascht irjentwäm, wäa bloos selfst nich Fliet aunwendt, wäa nich mol waut rom jeft aun Christus, un du jeist bloos too un halpst dee un moakst dee daut Läwen seet, wudd wie motten sajen, waut woascht du von dee moaken? Du woascht dee ful moaken. Du woascht onnutzboare Menschen doavon, un daut hab wie met onse ieejne Uagen jeseenen. Dee Tiet, wua ekj noch dolla en de Tarahumara Boy halpen deed. Un daut wia mau soo weinich, daut betolt sikj nich mol doavon to räden. Oba ekj sach doa waut. Ekj hab met Missionaries doa toop jeschauft, daut dee jinkj daut bloos om physische Ätwoa doa han to brinjen. Like, dit es waut äare Oppgow wia. Äare Oppgow wia nich, seenen dee toom Gloowen to brinjen. Daut wia bloos, daut see physisch dee halpen deeden, met mandado, met despensas doa han brinjen. Un wie haben doa 40 voll han jefieet. Un daut rieekjt noch nich aun. Un waut sach ekj doa? De Menschen, waut noch schaufen kunnen, dee deeden doaderch nich. Wiels see kjrieejen daut aula jejäft. Un wan see nich schaufen deeden un sikj väl romläajen, jeroden see doaderch en Superien un en Drugs un väl dolla, aus wan see musten schwoa schaufen. Soo, enne Städ daut wie dee jeholpen hauden, haud wie dee doa bloos noch dolla veuasoakt, ful to woaren. Nu, waut passieet doa, wan Gott dan doch biefoat, wan Gott doa dan doch eenen aundren hanleit? Un Brooda Aaron, ekj jleew, daut betolt sikj, daut wie sienen Nomen erwähnen. Een leewa Brooda, dee blift doa en een aundren Missionary siene Städ. Un dee sajcht: "Dit schauft nich. Wie doonen dee hia nich halpen. Wie doonen dee hia bloos emma fula un emma fula moaken. Wie moaken dee aufhenjich von ons un dee sorjen nuscht mea fa sikj. Dit mott wie aufkoten." Un wie haben nu aul Joaren nich doa waut hanjebrocht un dee haben doa to läwen. Nich mau bloos to läwen, oba doa sent soone, dee fangen nu aul aun to schaufen. Soo, wäa haft nu biblischa jehaundelt? Disa, waut nu mol trigjhelt un sajcht: "Ekj jäw junt nich mea." Faulsche, soojenande Christen wudden eensjemol sajen: "Ha, du hast nu nuscht mea äwrich fa dee oame Menschen, waut doa lieden motten." No, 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 ekj jleew, jie haben nich Metlieden jehaut met dee. Jie haben dee veschlemt, jie haben dee ful jemoakt, un daut saj wie nich mau bloos, daut ekj daut hia saj. Paulus schrift daut selfst aun Timotäus. Weetst du waut, wan du woascht jlikjjeltich, nä, un dan rät daut von de Wieetfrues, oba hia mott wie aul dee Menschen, waut em Welfare System wellen metläwen, met aunnämen. Dan haundelt sikj daut om de Wieetfrues. Daut henjt nich, daut hieet sikj dan nich soo sea aus wan Mana veleicht, Mana sent uk soo met jeploagt wia, daut see ful wieren, nich schaufen deeden, sikj romleien un pludren un aul soone Dinja aus daut. Oba hia rät daut specifically von Wieetfrues, wiels daut es waut de Kjoakj sikj doa aun kjemmat, Wieetfrues un Weisen, un daut es uk biblisch, daut wie doa mettrakjen doonen. But hee sajcht hia, dee waut noch schaufen kjennen. Dee waut sikj noch wudden befrieen kjennen. Dee hast du nich to halpen. Wiels wan du daut deist, wan du daut deist, dan sajcht hee, en soone Tiet, dan sent see en de Jefoa ful to woaren. Sent see en de Jefoa ful to woaren. Un wäarent see von een Hus nom aundren gonen un nich mea bloos ful woaren, see, dit es nich mea bloos waut ful woaren, brinjt noch mea Dinja met sikj. Oba aus Schneppanäsen romgonen un pludren von äwa Dinja, wuavon nich saul jerät woaren. Soo pauss opp, wäm du halpen deist. Du saust schaufen, du saust halpen, oba pauss opp, daut du nich derch halpen woascht mea Schoden aunrechten, aus wan du äwahaupt nich jeholpen hast. Un doawäajen, jrods, onse Oppgow, onse Oppgow to halpen. Veleicht woa jie sajen, okay, nu jerot ekj ut dän Thema rut. Wie wellen je vondoag dolla kjikjen no onse Oppgow, daut wie schaufen motten. Oba wie motten dit entweschen aun beseenen. Om waut jeit daut, wan wie schaufen doonen? Paulus sajcht uk soo väl, daut wie haben dee to jäwen, waut doa nuscht haben. Yes. Oba daut sajcht nich dee to jäwen, waut doa ful sent. Hee sajcht nich, dee waut doa nich schaufen wellen, dee sell wie halpen. No, hee sajcht, dee waut nich kjennen. Daut es een sea kloaret Wuat, waut doa jebrukt woat. Dee waut nich kjennen. Soo, daut es onse Oppgow. Schaufen un doonen, daut wie aul dee halpen kjennen, waut avends mäajlich es. Oba daut wie emma doano kjikjen doonen, wäm fält de Help, wäm fält de werkjlich Help, un wäa well bloos ful sennen. Dee waut doa bloos well ful sennen, met dee sell wie nuscht to doonen haben. Daut es waut Paulus sajcht. Soo, lot dee. Lot dee äare ieejne Ploag beläwen. Wan dee woaren sikj selfst aun de Enj rannen, dee waut bloos ful sennen, waut dee goot wudden kjennen. Lot dee doch. Lot dee selfst lieden, wan dee nich selfst haben wellen. Daut es biblisch. Lot dee doch. Paulus sajcht, wie sellen nuscht wieda met dee to doonen haben. Oba nich trigjtrakjen von dee, waut doa werkjlich Help fält. Nu, nu well wie aunfangen to kjikjen, wäa sat daut aun, daut wie schaufen sellen? Von wua kjemt daut häa? Eenje wudden sajen, okay, na jo, wiels de Mensch es en Sinden jefollen, doawäajen mott hee nu schwoa schaufen. Well, schwoa schaufen, jo. Ver dän Sindenfaul wia veleicht nuscht nich schwoa. Oba wua fangt daut aun? Wia daut ieescht mol, aus Adam ieescht jesindicht haud, un dan sull hee aunfangen to schaufen? Dit Jeboot to schaufen kjemt aul von ver de Sind. Wie woaren mol no 1. Mose 2, Varsch 15 kjikjen. Dit es eene Oppgow von Gott, dit es eene scheene Oppgow. Un weet jie waut, schaufen jeit scheen. Besonda wan wie daut nich plietsch derwen. Besonda wan wie daut kjennen met eene Freid doonen. Un besonda wan wie noch kjennen met daut Jewessen, Gott selfst sajcht, go schauf. Doo. Gott haft sikj dit utjedocht, daut jie schaufen sellen. Daut es een feina Tietvedriew. Daut es feine Exercise, un daut es jesunt. Nu woa wie mol kjikjen, waut de Schreft sajcht, wäa dit sikj utjedocht haft, daut de Mensch schaufen mott. Daut dee saul, ooda daut dee kaun. Un een Christ, ekj jleew nich, daut dee mott. Ekj jleew, dee kaun. Daut jeit scheen. Oba wie woaren mol kjikjen. 1. Mose 2, Varsch 15. Un Gott de Herr neem dän Mensch un sad dän em Goaden Eden, soo daut hee dän beoabeiden un besorjen wudd. See, dit wia ver dän Sindenfaul. Un Gott nemt dän Mensch un sat dän em Goaden, daut hee doa oabeiden deed, daut hee haud Oabeit, hee jeef aule Tieren een Nomen opp, un hee besorjd dän, un na jo, waut fa eene Oat un Wies dee dan woat besorcht, doa jeschauft haben, ekj jleew, daut es väl wiet buta onsen Begriff. Wie, like, wie kjennen uk nich bejriepen, woo wundaboa daut doa dan jewast es. Un woo scheen daut mott jegonen haben, nich een sindjen Kjarpa haben. En Goaden Eden, wie weeten, daut es een Paradies. Nich disen jefollenen Kjarpa haben, waut doa meed woat. Daut meent, daut mott werkjlich scheen jewast sennen. Oba de Idee von wua daut kjemt, oabeiden, daut es Gott siene Idee. Daut saj wie hia. Ver dän Sindenfaul haud Gott dän aul oppjejäft. Soo, hey, kjikj, schauf dit. Nu oabeid hia. Ekj weet nich, waut hee doa aules haft must doonen. Un waut hee doa haft kunt doonen. I don't know. Oba hee wia weis jenuach, om aule Tieren een Nomen oppjäwen, hee woat goot jewist haben. Un väl, väl mea Weisheit aus de Menschen jemols vondoag dän Dach haben. Wiels, denkj doaräwa, daut wia ver dän Sindenfaul. Waut ekj well sajen es dit. Dit wia nich dän Mensch siene Idee, daut dee mott gonen schaufen, daut dee to läwen haft. No, dit wia Gott siene Idee. Nu, waut endat doa bie dän Sindenfaul? De Sindenfaul brocht uk een Fluch opp daut Launt. De Sindenfaul brocht daut, daut de Mensch nu woat nich, daut daut nich woat veschlonen. De Ieed es veflucht om dien Saul, sajcht Gott to Adam. De Ieed es veflucht. Dee woat nich de Frucht soo brinjen, aus du daut bat nu too jewant best. Du woascht schwoa schaufen. Dien Jesecht woat noch gaunz schweetich sennen von schaufen un du woascht knaup jenuach haben toom äten. Daut es een Fluch. Oba doano, daut, waut Gott jesajcht haud, kjikj mol, ekj sat die en dän Goaden aun, du saust schaufen, daut neem hee nich wajch met dän Sindenfaul. No, es meist, dee muak daut bloos schwanda. Un soo, of course, de Bibel sajcht, wie sellen schaufen. Un daut es nich onbiblisch, daut wie sellen schaufen. Daut es onbiblisch, daut wie ful sent. Soo, wie aus Kjinja Gottes, wie motten tru sennen to daut, waut ons jeschonken es. Wan wie ons uk noch wudden Kjinja Gottes nanen, oba daut bewiest sikj en däm, woo tru wie sent met daut, waut Gott ons jejäft haft. Waut sajcht Lukas 16, Varsch 10? Ons jeziemt daut, tru to sennen met daut, waut Gott ons jejäft haft. Un even de Dinja, waut hee ons hia opp de Ieed jeft, de tietelje Dinja. Wan wie ontru sent en dee, wäa woat ons daut waut aunvetruen? Wie wellen sajen, waut Jesus selfst, hia selfst sajcht, Jesus siene ieejne Wieed. Lukas 16, Varsch 10 sajcht et dit: Wäa em Kjlienen tru es, es uk em Grooten tru. Un wäa em Kjlienen nich tru es, es uk nich tru em Grooten. De 11. Varsch. Doawäajen, wan jie met dit onjerajchte Rikjdom nich sent tru jewast, wäa woat junt dän woaren Rikjdom aunvetruen? See, wan jie met dit Rikjdom, waut onjerajcht es hia opp de Welt, daut Jefollne, jie sent en Sind, daut es aules met Bejia un met onoprechte Dinja to doonen. Daut es soo väl opp dise Welt. Un daut Tietelje, waut doa sowieso vegonen woat, wie sent doano aunjeordnet, daut wie doamet tru sent. Oba hee sajcht hia, wan jie nich met daut tru sent, wäa woat junt daut himlische Rikjdom aunvetruen? Wan jie nich dit Rikjdom, waut hia opp dise Welt, wan jie doa nich tru schaufen, wäa woat junt dan daut himlische Rikj aunvetruen? Wäa woat daut? Jie sent nich met dit Kjliene tru jewast. Woo kaun jie met Jratret truen? Well, daut es daut selwje, waut Jesus selfst brukt, dise dree Deena, dee twee Jehuarsome un dän eenen Onjehuarsomen. Wan hee dise jehuarsome Deena lowen deed, un hee sprakjt dee Moot too, un hee sajcht: "Jie sent äwa weinich tru jewast, nu woa ekj junt äwa väl saten." Wan dis eena, waut de fief Pinjeltjes Golt jekjräajen haft, met soone Moot es jegonen schaufen, wow, woo väl es dit nich? Dan lota kjrieech hee de Auntwuat: "Daut es mau weinich jewast. Nu komm, kjikj mol, nu woa ekj die mol werkjlich wiesen, äwa waut ekj die saten woa." See, dit es waut doa foaken mea mol de Trubbel es. Menschen sent jeploagt, eenjemol met daut nich schazen, waut Gott an aul jejäft haft. Un dee denkjen veleicht nich aun dit kjliene Bät, waut sikj nu jesiemt aus een kjlienet Bätje. Waut sikj nu soo späat, dit es hia nuscht, dit helt nich väl waut aun. Dit es bloos de Test, om seenen, es junt äwahaupt mea jet auntovetruen. Eenjemol, woo wie motten sajen, en onse Jedanken, un veleicht hab wie uk aul aule dusent Woa jebät: "Gott, wan du mie mol woascht mea Jelt jäwen, dan woa ekj uk mea en de Kjoakj nenjäwen." Un Gott woat sajen: "Du hast noch nich mol von daut, waut ekj die aul jejäft hab. Ekj jeef die aul, un du deetst, like, du deetst doano nich mol. Wohäa kaun ekj die mea aunvetruen?" Oba daut saj ekj nich, okay, nu daut soo schaufen, daut jie sellen een Deel en de Kjoakj nentolen. No, jie woaren emma weeten, woo goot et auntowenjen. Gott woat aul fa de Kjoakj sorjen. Daut es nich, daut ekj hia proow, eene Kloag auntostalen. Nich opp kjeenen Wajch, nämt daut nich doafäa. Oba de Sach es dit. Wan wie nich tru sent met daut, waut Gott aul jesajcht haft, waut de Bibel aul sajcht, waut de 100 Prozent to vetruen es, wan wie nich tru sent met daut, dan jleew nich, daut Gott ons waut mea aunvetruen. Un noch väl weinja daut eewje Läwen aunvetruen. Wäajens wan wie nich en dit Läwen tru sent, dan es ons daut nich to truen en Gott sien Rikj. Oba wie weeten daut, daut de Bibel emma wada sajcht. Wie haben nich bloos en Spricha 6, dise Lia von de Eensje. No, wie haben hia en Spricha 10, wie haben hia en Spricha 12, wie haben hia en Lukas 10. Un aulewäajen seenen wie daut, wie haben aulewäajen dise Oppgow. Daut es en Spricha 10, Varsch 5, sajcht hee: "Wäa em Somma de Arnt nenbrinjt, es een weisa Sän. Wäa oba em Erfst, ooda em Hoafst, wudd wie motten sajen, wäa em Hoafst ful es un schlap, woat beschämt." Like, du latst diene Arnt vekomen, du deist hia nuscht met. Gott, kjikj mol, soo haft die daut aula jejäft. Ooda en Spricha 12, Varsch 11 sajcht: "Wäa sien Launt beoabeit, woat jenuach Broot haben. Wäa no onnutzboare Dinja sträft, brukt nich sienen Vestaunt." Un dit saj wie, ekj kjan Farma, werkjlich. Ekj kjan dee werkjlich. Dee doonen nuscht opp äa Launt. Un daut es lang verbie es. De Tiet es lang verbie es. Eemol haustich, dan wellen dee noch schwind. Oba dien Korn saul aul soo groot sennen. Nu kjemst du noch mol jrod. Ekj woa oajch met die. Un dan kjemt daut nich rut to de Winta. Un du hast mea Onkosten jehaut, aus du doa äwahaupt rauf kjrichst von doa. Like, daut es een kloara Bewies. Soo kjan wie, de Bibel sajcht ons, dit es waut doa woat passieren, wan du ful best un du nich diene Oabeit proowst notokomen, du woascht nich ne Arnt kjrieen. Un Paulus selfst säd daut to Timotäus. Dit es nich bloos em Oolen Tastament jeschräwen, daut wie nu ons daut kjennen aufbarschen un sajen: "Jo, oba em Nieen Tastament wia daut aundasch." No, no, wacht ieescht mol een bät. Paulus selfst säd daut to Timotäus. De Farma, dee waut schwoa schaufen deit, dee woat daut ieeschte Poat von de Arnt kjrieen. Hee rät selfst doavon. No, dit es eefach soo aus Gott daut jemoakt haft. Un dit woat Gott nich endren. Soo lang aus de Welt steit, sajcht Gott doa aul wada fresch to Noah, aus dee ut de Arche rutkjeem. Soo lang aus de Welt steit, woat nich opphieren Somma un Winta, Frost un Hett, Sodeltiet un Arnttiet. Daut haft Gott soo jemoakt. Dit woat nich opphieren. Soo, now, wie sent nu noch emma en dee Tiet. Oba nu toom Schluss. Nu toom Schluss well wie ons dise eene Froag beauntwuaden. Waut mott wie dan? Mott wie dan hia bloos schaufen un doonen? Un seenen soo väl toop to schaufen, ooda wie wudden motten sajen, veleicht nich mol soo väl toop to schaufen, oba daut wie eefach, daut daut onse Hauptsach nu es, es daut, waut de Bibel ons lieet? Nä, wie doonen nich. Daut es nich, waut de Bibel ons lieet. De Bibel es, wie doonen ieescht Eenheitsleew. Daut es daut gaunz Wichtichste. Trachtet aum ieeschten no daut Rikj Gottes. Un dan woat daut aul aules passieren. Wan wie daut ieeschte no daut Rikj Gottes trachten, daut es een Biespel. Ekj well mau bloos een Dach aus een Biespel nämen. Daut ieeschte no daut Rikj Gottes trachten es dit. Ekj hups nich ut dän Bad rut un aun miene Kjleeda aun, un dan ran ekj aules, waut ekj kaun, en miene Oabeit un schauf. No. Daut ieeschte no daut Rikj Gottes trachten es dit. Ekj well ieescht met Gott Jemeenschoft haben. Ekj well ieescht met dän Jemeenschoft haben. Ekj well ieescht aule Dinja ver dän brinjen. Wiels ekj weet daut, daut wan ekj woa met miene Krauft losrannen un schaufen, daut woat nuscht veschlonen. Daut woat nuscht veschlonen. Martin Luther haft daut mol disen Wajch jesajcht. Ekj hab vondoag soo väl to doonen, ekj woa nuscht jedonen kjrieen, wan ekj nich weinichstens 2 ooda 3 Stunden bäd. Ekj hab vestonen, waut hee proowt to sajen. Ekj hab vondoag soon drocken Dach un daut woat nuscht veschlonen, wan ekj nich ieescht daut ver Gott brinj, wan ekj nich ieescht daut iernstlich näm un ekj bäd, ekj näm mie ieescht mol Tiet. Von Martha un Maria en Lukas 10, kjenn wie eene feine Lia nämen. Wia daut oajch, waut Martha deed? Wia daut oajch, daut see proowd Jesus to deenen? No, daut wia nich oajch. Daut wia goa schlajcht. Oba en däm, daut see soo iewalich wia un boos daut, see wia dolla om daut to doonen aus om Gott, wort see vedrisslich un daut veschluach aula nuscht. Un see funk aun, äare Sesta to beschuldijen. Oba wie woaren ons dän Tekst mol äwaläsen toom Schluss. Aus Jesus, en de 38. Varsch es daut. Aus Jesus un siene Jinja wieda jinjen, kjeemen see no een Darp. Eene Fru, Martha, neem am bie sikj em Hus opp. See haud eene Sesta, Maria, dee saut bie Jesus siene Feet un horcht, waut hee säd. Martha oba leet sikj von aul de Oabeit hannämen, waut doa reed to moaken wia. See jinkj nom Harn un fruach, auf hee nuscht rom jeef, daut äare Sesta ar met de Oabeit auleen leet. Saj ar doch, daut see mie halpen saul. De Har säd: Martha, Martha, du sorjst äwa soo väl, daut du vedrisslich woascht. Un dan hia dit Wuat sorjen, daut stemt wada krakjt daut, krakjt met daut, waut Jesus hia sajcht: Sorjt junt nich. Sorjt junt nich. Daut woat aul woaren. Doot june Oabeit bloos soo aus Gott junt dee oppjejäft haft. Oba doa es een Dinkj, waut wie eemol motten, soo sea aus wie schaufen doonen, oba emma dit en Denkj hoolen. Trachtet aum ieeschten no daut Rikj Gottes, un dan woat daut aul aula woaren. Un dit es waut Jesus hia to Martha sajcht, sajcht hee: Kjikj mol, du sorjst soo sea, aus wan du daut met diene Fleescheskrauft kaust. Du woascht äwen vedrisslich doaräwa. De Har säd, hia en 41. Varsch, jo, de 41. Varsch sajcht: Martha, Martha, du sorjst äwa soo väl, daut du vedrisslich woascht. Doa es oba mau eent, waut doa sennen mott. Un Maria haft sikj daut Bätre jewält. Daut saul ar nich wajchjenomen woaren. Waut haud Maria sikj jewält? Ieescht no daut Rikj Gottes trachten. Ieescht well ekj mol horchen, waut mien Har to sajen haft. Daut woat aul aula woaren. Daut wia nich, daut Maria doa nu ful wia. Horch mie, nu well wie dit eent kloa moaken, toom Schluss. Daut es nich een fula Mensch, waut sikj iernstlich Tiet nemt toom bäden. Dee lat aul daut aundre doa stonen. Un dee nemt sikj Tiet toom bäden. Weet jie waut, daut es eene schwoare Oabeit, aus schwoa gonen schaufen. Hab jie daut mol äwa jedocht? Daut es nich een fula Mensch. Es mau, dee jrod deit ieescht noch mol, waut de Har oppjejäft haft. Dee jrod deit daut, waut Maria deed. Daut ieeschte es, wie sent bie Jesus siene Feet un horchen, waut hee to sajen haft. Well wie ons bloos nich veläajen, daut ekj doa en däm jleew, Daut ekj en däm jleew, daut wan ekj vejäw, okay, ekj mott mie Tiet nämen toom bäden. Un oba ekj doo mie bloos soo, wäajens daut Dinkj es, ekj well mie oabeiden sennen, nich em Stich to nämen. Daut passieet sea väl. Un ekj see daut even en Kjoakjen. Leidasch, waut een Loon kjrieen. Dee sellen doatoo doa sennen, toom de Kjoakj deenen, toom doa schwoa schaufen fa de Kjoakj. Un daut see soo sellen sennen aus Petrus sajcht to de Jemeent, wan daut ieescht aun Noot kjemt, wäajens doa woaren Wätfrues äwaseenen, dee woaren nich jeholpen. Un sajcht Petrus, daut es nich rajcht. Daut wie daut nu doch loten, daut wie daut Jebäd nu doch loten, daut wie daut Evangelium nu doch loten, un dan aun Deschen deenen. No, sajcht hee, daut kjenn wie nich doonen. Oba jeff aundre daut opp. Nu, doa sent vondoag dän Dach Leidasch, un entschuldicht, wan ekj daut disen Wajch mott sajen, dee kjrieen een Loon von de Kjoakj, daut see krakjt dit jrod sellen doonen, waut väle, waut opp schwoare Oabeiten gonen doonen, nich soo rajcht doonen kjennen. Studieren, daut see de Wäakj äwa wudden voll met Gott sien Wuat sennen, daut see sikj Tiet nämen, wan doa wäm Help fält en de Jemeent, dee fält jeistelja Rot. Un aul daut es, waut dee doa sent. Oba dee sent doa foaken nich om daut to hoolen, dee sent doa om daut Loon to hoolen. Un see jäwen väa, oh, ekj weet, ekj kaun nich goot schaufen. Yes, du kaust. Oba sea goot kaust du. Du kaust goot schaufen. Paulus kunn je daut doch. Ekj well nich sajen, daut et oajch es, daut ne Kjoakj een Leida een Loon jeft. Jo, I mean, wan jie daut erfoaren kjennen, un jie doamet kjennen aula jesäajent woaren, un de Leida, dee haft daut bewäsen, hee es werkjlich, dee haft de qualifications, waut de Bibel sajcht, doot daut. Wan jie daut kjennen, erfoaren kjennen, doot daut, es daut. But hia es de Jefoa. Daut dee opp eemol jleeft, okay, ekj kaun nu selfst nuscht nich doonen. Like, ekj sie de Leida hia soo, un I mean, väle, dee haben dit aul soo wiet en de Extrem jenomen, dee läwen ea aus dee, like, but anyway, daut es een gaunz aundret Thema fa apoat. Oba waut ekj sajen well, es dit. Wie haben dise Oppgow, schwoa to schaufen. Besonda wie aus Mana. Wie sellen onsen Kjarpa doatoo brucken. Oba emma met dit, krakjt soo aus daut hia passieet, soo aus Maria daut deed. Ieescht go wie ver Christus. Ieescht brinj wie aules ver dän. Wäajens, jleeft mie dit. Wan wie woaren gonen met onse ieejne Krauft soo sea schaufen aus wie aunfangs kjennen, un daut bloos nich jesäajent woat, daut woat nuscht veschlonen. Du kaust veleicht 6 Stunden Dach gonen sea schwoa schaufen, daut woat mea veschlonen aus wan du 6, 10 jeschauft hast. Wuarom? Wäajens de Säajen, waut doa kaun opp sennen ooda nich opp sennen. Daut es, waut dän Unjascheet moaken deit. Un daut es, wuarom daut soo sea wichtich es, daut wie dän Kontext von de Bibel gaunz vestonen. Sorjen äwa Martha, dee deed sorjen. Kjenn jie hieren, waut Jesus daut sajcht? Martha, dee sorjd. Un kjikj mol, woo woat daut aula woaren, woo woa wie dise Oabeit foadich kjrieen? Jo, dee woaren dee aul foadich kjrieen, oba doa es een Dinkj, waut doa wichtich es. Ieescht mol horchen, waut de Herr to sajen haft. Hee wia emstaund, 5000 Menschen to foodren met twee Bieeta Broot, een poa Fesch. Un daut wees hee lota wada met 4000 Mana un mea, de Kjinja un Frues. Daut es nich, daut henjt nich soo sea auf von woo schentlich soo ekj mie aunstrenj. Daut es, met waut fa Vetruen go ekj schaufen. Met waut fa Vetruen go ekj schaufen. Un wan mien Vetruen dit es, Gott es daut, wäa dit woat wirkjen. Ekj go, woo emma daut sajen, daut ekj go aun, daut ieeschte well ekj han, daut Gott derch dit saul jeloft woaren. Waut emma ekj nu doo. Waut emma ekj nu doo, daut Gott sien Nomen veharlicht woat derch dit. Wan daut mien Ziel es, dan goot schaufen. Wan wie en dee Jedanken gonen schaufen, dan woat Gott daut aul säajnen. Veleicht aundasch aus jie jedocht haben, oba dee woat daut säajnen. Un daut woat sikj doa opp een Dach veleicht soo romnämen, daut jie woaren wundren motten, waut daut met sikj jebrocht haft. Ekj hab mol eene Erfoarunk. Aun 2008 hab wie eene sea väl jratre Ennom aus aun 2009. Wäajen somehow, daut haud, wie haben daut Jeschaft eemol nopp jekjräajen, eemol nopp jekjräajen, oba daut haud nuscht veschlonen. Un aun 2009 jinkj de Economy bloos eefach rauf. Onse Klienten un aules en de States haben, daut wia ut met dee. Like, dee koften nuscht mea. Un soo aules waut doa noch bleef, daut de local customers waut wie hauden. Un soo Onse Sales, dee jinjen rauf met 25 Prozent von waut dee aun 2008 jewast wieren. Daut wia eefach, like, wan wie daut noch nich mol meist nich jebut hauden aun 2008, woo wia daut nu? Un weet jie waut? Daut neem sikj wundaboa aun. Daut bestje, waut wie aun 2009 enkjrieejen, veschluach mea aus waut wie aun 2008 hauden enjekjräajen. Wia wundaboa. Ekj kaun daut vondoag dän Dach noch nich sajen. Wohäa? Aun 2009 hieed wie opp met Jelt lienen. Oba aun 2008 wort bloos emma jelient un jelient. Un daut veschluach aula nuscht. 2009, daut jinkj soo wiet rauf, daut wie nich kunnen seenen, un wie kunnen oba leewa noch Schult auftolen, enne Städ daut wie noch mea lienen durwen. Kaun jie seenen, waut de Unjascheet wia? Daut bestje, waut doa jesäajent woat, veschleit mea aus daut Deel, waut du met diene ieejne Krauft proowst to doonen, daut veschleit nuscht. Daut woat die nuscht halpen. Un dit es krakjt jrods mau waut ekj well tomoaken. Wie motten schaufen. Onse Oppgow es daut, daut wie Fliet oabeiden doonen, oba emma en dise Hinsecht han, soo aus Maria daut deed. Ieescht sad ekj mie ver Jesus siene Feet dol. Un daut es daut Hauptsach. Un wan ekj dan oppsto un fang aun to schaufen, dan hab ekj daut, waut Jesus mie vetalt haft, un daut, waut ekj von Jesus jelieet hab, daut hab ekj en Tiet äwa em Senn. Un mien Ziel es daut aules, waut ekj doo, daut doo ekj Gott toom ieren. Daut es daut dän sien Nomen saul jeloft woaren. Un dan, toom Schluss, well ekj dise twee Varsch hia läsen. Efeesa 3, Varsch 20 un 21. See, wan dit onse Hauptsach es, daut wie ieescht no Gott gonen un ieescht met dän siene Krauft wellen schaufen, dan sajcht Paulus es dit: Däm, dee derch siene Krauft väl mea en ons doonen kaun, aus wie ons denkjen ooda vestonen kjennen. Ekj well han, dit saul ons deep gonen. Däm, dee derch siene Krauft väl mea en ons doonen kaun, aus wie ons denkjen ooda vestonen kjennen, däm traft aule Ea en de Jemeent un en Christus Jesus derch aule Generationen en aule Eewichkjeit. Amen. Un dit es krakjt, wua ekj well han, wua onse Kjoakj saul hansträwen. Wie komen ieescht ver Christus. Wie sent, like, wie gonen met dän siene Krauft schaufen. Un weet jie waut? Paulus sajcht ons daut hia aul. Weet jie waut, dee kaun sea väl mea en ons doonen, aus wie äwahaupt jejleeft haben. Aus wie äwahaupt jleewen, waut doa mäajlich wia. Soo. Well wie eene fule Kjoakj sennen? Nä, wie wellen nich. Well wie met onse ieejne Krauft rannen, soo aus Martha deed, un nu well wie mol wiesen, woo wie schaufen? Nä, wie wellen daut uk nich. Oba wie wellen daut ieescht no Gott sien Rikj trachten un wie woaren daut seenen, daut Gott woat sea väl mea derch ons doonen, aus waut wie äwahaupt jejleeft haben. Amen. Lot ons Gott lowen. Leewa jerajchta Voda, wie komen hia ver die un wie danken die fa dien Wuat un daut du soo leeftolich to ons best. Un Herr, must du soo onschekjlich aus ekj mott sennen, om dien Wuat utlajen, soo schwoa aus ekj Wieed finj, daut rajcht to sajen. Herr, muchst du daut dan noch säajnen, dien Jeist utjeeten un daut en onse Hoaten schriewen. Un daut et to seenen es, daut et nich menschelje, schrakjliche Weisheit es, oba daut et dien Jeist es, waut doa met väl Krauft werkjen deit. Soo aus Paulus daut en 1. Korinta 2 sajcht. Herr, mucht daut emma onse Hopninj sennen. Un daut kjeenmol mucht opp een Mensch jekjikjt woaren un jleewen, doa kjemt de Krauft von häa. Nä, Herr, daut daut dien Jeist es, waut doa werkjen deit un ons daut emma kloara moaken deit, waut wie hia to doonen haben un woo wie dien Rikj kjennen buen, woo wie dien Rikj kjennen beschekjen. Un daut dien Nomen doaderch veharlicht woat. Un Herr, ekj bäd uk fa aul dee, waut doa krank sent, waut hia nich kjennen sennen. Herr, du weetst daut, du hast daut aula fa eene Uasoak jedonen. Du deist mea mol diene Haunt opplajen un drekjen. Un doa dank wie die uk fa, daut du en däm ons emma wada wiesen deist, daut aules en diene Kontroll es. Un ekj bäd doch, daut du muchst Jesuntheit schenkjen, daut du muchst jnädich sennen un nich doano ons opp eemol bestrofen, aus wie ons vedeent haben. Oba daut du doano muchst Jnod bewiesen, aus dien Nomen groot es. Un Herr, ekj bäd uk fa de Weisen, fa de Wätfrues un Wätmana, daut du uk muchst doa sennen, wan see sikj soo auleen feelen, daut du de Voda best, daut du de Partner best, wäm en jieda een fält. Un Herr, muchst du aul dee Rejierungen Weisheit jäwen. Wie seenen daut, daut de Welt, dee stritt eena jäajen dän aundren, een Launt jäajen daut aundre, un eena rajcht sikj aun, un de aundra es bejierich, un de aundra es jäajen bejierich. Un wan du nich Jnod bewiesen deist un wan du nich de Haunt väahalst, dan hauden see sikj aul lang vestieet. Dan kunn aul lang kjeena nich eena wäajen dän aundren läwen. Oba daut, Herr, daut es diene Jnod, daut daut noch aula dreien deit. Un ekj bäd uk wieda om Jnod, daut du muchst wieda jnädich sennen un dien Rikj wieda buen. Un Herr, ekj dank bloos doafäa, daut du soo goot best un daut du de Herr best un daut kjeena met die waut aunfangen kaun, daut du emma opp dänselwjen Troon sitten blifst un daut die woat doa kjeena nich rauf nämen. Du best dee, dee wie Himmel un Ieed jemoakt haft. Du best dee, opp wäm wie ons veloten kjennen. Un en daut Vetruen go wie hia von aun, daut du Herr blifst un du best Herr äwa ons aula. Un du deist aules, aus die daut jefelt. En Jesus sien Nomen dank ekj un bäd doafäa. Amen.